Usongezo Mjongile uswelekele kwikhaya lakhe eRhawutini ngokuhlwa kwangoLwesine emva kokugula ukusukela ngoApril ehlutshwa sisifo somhlaza. Uxhathisile isithuba eside namachiza oogqirha engamlungeli phambi kokuba abe nengxaki kwizintso nakwintliziyo kutshanje. Abahlobo namaqabane akhe asakhwankqisiwe. Songezo was a people's person, very loyal, and his loyalty not only to the organization but also to everybody. And he was a symbol of what this country needs. He was an ideologue, very, very intelligent. He informed most of our strategies. He was a pioneer of the youth development document under Phoebe Potgieter. uMadiba uqale kwidabi lomzabalazo esikolweni kumbutho wabafundi iCOSAS wade wawukhokela lo mbutho engumongameli wawo. Iinyawo zinodaka kumadabi ombutho wolutsha kwi-ANC eyinxalenye yesigqeba salo mbutho. Sikhathazeke kakhulu siphuka imimoya ngokulahlekelwa uSongezo. ube indoda ebinamakhono amaningi ahlukahlukene ewumuntu othandwa abantu ngobuqotho bakhe nangokulimela iqiniso engenalo uvalo. Uzondwa ebekwa ngusomashishini ekubuyeleni kwakhe eNtshona Koloni uye watshunjwa njengonondyebo we-ANC waze waphinda wangunobhala wephondo. Umjongile ushiye ngasemva abazali, umlingani wakhe kwaye nabantwana. Lala ngoxolo Madiba, Yemyem, Sophicho, Zondwa, ugqatso lwakho ulufezile. Xulelani Philip, SABC News.